Nyob zoo txhua leej txhua tus na, hnub no peb tuaj txog ntawm lawv lub zos Tshav Nyuj ntawm yim, hais tias kwv tij hais tias muaj tus me nyuam muaj tus mob, hais tias tus mob tsis, ib yam tus mob uas tsis, muaj tus mob tsis zoo rau nws tus me nyuam no na. Kuv coj nej mus saib thiab mus xyuas saib tus me nyuam ntawd lawv cav cav li ko seb puas muaj tseeb li qhov uas lawv hais. Yog tus me nyuam nram no niam los? Lawv hais tias nej tus me nyuam muaj ib tug mob no, nws yog mob li cas tiag? Peb tus me nyuam nws mob ib yam li lawv pheej hais tias muaj ib co tias zoo li nws qau dab peg na, nws pheej mob li ntawd, tus txiv tsis nyob lawm, tus txiv mus ua zog lawm ib lub hlis ces pheej yuav tshuaj rau nws noj tas li xwb. Tus txiv mus ua zog lawm tshuav peb cov niam tub nyob tsev xwb os. Me nyuam nws mob thaum twg los? Tus me nyuam no thaum nws tau ib lub hlis ntau nws ces mob los. Li mas txaus hlub kawg thiab, tus me nyuam no yog tus me nyuam lawv pheej cav cav hais tias nws muaj tus mob, hais tias peb Hmoob ntawd hu hais tias qau dab peg no ne, nws muaj tus mob no thaum nws nyuam qhuav tau ib lub hlis ko los ces nws pheej ib yam li ib lub hlis tej ces ua ib ob zaug tej tab zaum no nws ho nyob teb chaws peb teb chaws Nyab Laj ntawd hais tias ib tuaj na, ib tuaj ntawd nws ho mob li, nws ho ua li ib ob zaug tej ko, ces zaum no nws twb muaj li 6 xyoo na, ces nws kuj pheej muaj tus mob li ko ces nws, ib yam nws twb tsis hais lus tsis meej ho, nws nyob tsev los tseem yuav yuav ib tug neeg zov thiab no. Zaum no kuv coj nej tuaj txog ntawm lawv cov niam tub no lub tsev na, lawv nyob tau txom nyem kawg na. Nej saib lawv tej vaj tse, ntawm no yog ob tug me ntxhais me na. Kuv coj nej mus saib hauv lawv tsev tej tsev mos tej no na. Nej ntsia saib lawv nyob tau tej vaj tsev no txom nyem kawg na, yog leej twg ho pom kuv zaj video no no ces ho pab hlub tshua txog lawv thiab na. Lawv yog niam tub nyob li no, lawv lub tsev li no txom nyem kawg. Ib pliag los yog tias thaum twg muaj sij hawm no ces kuv, yog tias tus txiv los no ces kuv mam li coj nej tuaj nrog tus txiv tham dua. Nej sawv daws saib na, nej nyob teb chaws, teb chaws Nplog, teb chaws Fab Kis, teb chaws Thaib, teb chaws Amelikas, nej cov kwv tij sawv daws na, yog tias nej pom zaj video no no ces nej ho pab hlub tus me nyuam no na. Tus no yog nkawd tus me nyuam, nws muaj tus mob uas tsis zoo es yog tias tuaj tej lub sij hawm uas ib yam thaum tseem pom nws ces kuv yuav thaij rau nej saib tab sis ib yam niam hais nws ho pheej ua rau yav hmo ntuj tej yom, ces thaum ntawd yus ho tseem tsaug zog tej ces yus ho hnov thiab xwb yus twb tsis pom thiab. Ho tej thaum yus pom lawm thaum ntawd twb yog tsaus ntuj thiab ces yus ho thaij tsis tau rau nej sawv daws saib es ib yam tus mob no ces peb Hmoob ces kuj hais tias hnov ntau ntau tus lawm twb kho tsis tau thiab. Yog nej cov nyob teb chaws Amelikas teb chaws vam meej yog nej paub tias muaj tshuaj tej no los ho pab hlub tshua txog tus me nyuam no es ho pab xa tshuaj los yog xa tej npe tshuaj los sis yog tej ko coj los rau lawv, lawv paub mus yuav tshuaj los rau saib puas pab tau tus me nyuam no vim tias nws ntxim hlub heev. Nws raug tus mob no ces ib yam leej tsis muaj twg xav tau os ces nws ho raug tus mob no los peb sawv daws ho pab hlub thiab. Kuv los ntsib nej li no xwb, yog tias thaum twg nws tus txiv los no ces kuv mam li thaij kom nws tus txiv nrog nej, los sis tias nws hais ob peb lo lus rau nej sawv daws yom.